When I see ya ជីវិតរបស់ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពី comedy ទោះអត់ AC still wanna be me Yeah and I living enough this blunt I'm taking a puff I'm starting to feel like it's us What is up all my sexy beautiful blazer បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មី and today I have another new one for you guys okay បាទដោយសារតែមករយៈហ្នឹងគឺយើងដល់រដូវភ្លៀងហើយឲ្យតែងាកឡើងឥឡូវហ្នឹងគឺភ្លៀងរហូតបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែពេលដែលមេឃភ្លៀង activity មួយដែលខ្ញុំចង់ធ្វើគឺស្ដាប់ចម្រៀងបាទ anyway ថ្ងៃនេះយើងនឹងធ្វើការបង្កើត playlist ចម្រៀងសម្រាប់មេឃភ្លៀងក៏ចង់ចែកម្លែកទៅដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាថាតើពេលមេឃភ្លៀងខ្ញុំចូលចិត្តស្ដាប់បទមិនដែរ so yeah កុំឲ្យចាំយូរ let's go Okay, so we at the PC right now. Let's create a new playlist. Oh shit. ខ្ញុំបានគិតពីរឿង cover នេះឥឡូវភ្នំ pen rain មើលរូបណាដែលគេថតបានពេលភ្លៀងរៀងស្អាតចឹងយើងយកអូ this kind of make a good cover bro this one yes oh that's kind of perfect យើងដាក់ឈ្មោះ RB rainy vibe so រងថ្ងៃបើអ្នកនរគ្នាអត់ដឹងទេខ្ញុំមាន playlist មួយដែលខ្ញុំដាក់នៅចម្រៀងដែលខ្ញុំស្ដាប់រងថ្ងៃនៅក្នុងនេះបាទតែក្នុងនេះវាបទច្រើនមែនគឺវា382បទហើយបើយើងគិតទៅជាម៉ោងវា21ម៉ោងជាងបាទអញ្ចឹង you know ខ្ញុំនឹងចូលមក playlist ខ្ញុំហើយខ្ញុំ shift through it you know យើងមើលបទថាមានបទណាអាចចាប់ដាក់ទៅក្នុង rainy playlist របស់យើងបាទ crack a cold one open ooh cheers guys You know what? The first perfect song that I'm gonna add in the rain playlist is a song by Vanda, but parenthesis. Right, we got our first song, man. This song is, man. I don't pop no pill, I don't pop no Percocet. Running nearly God, and you're not running late. So good, man. It's so good. So I wanna add these two songs, Rodeo Drive or Rodeo Dior by Ghana and 5000 LBS by Lil Tecca បទហ្នឹងបទជា hip hop ទេប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាអាចស្ដាប់ពេលមេឃភ្លៀងទៅវារៀង chill ដូចគ្នា so the first song it sounds like this តែនេះលក្ខណៈថាពេលយើងចង់ដូរ mood ចឹងមិនប្រកាសថាមេឃភ្លៀងយើងត្រូវស្ដាប់តែបទ sad ទេ you know and another one 500 LBS by Lil Tecca Yeah and I living enough this blunt I'm taking a puff I'm starting Oh my God, this song, man. Butterfly by Chi Dragon, Fit Chin Jung. So that pay make playing shit and all yeah, man. Maybe this one spin bao ju nung ko bot hiền, you know. Yep. I got feelings for you. Hope you ain't loving the crew. How many bodies you got? Pray it ain't more than Bad boy, of course, bro. Baby, come back. Oh, breathe. Oh. I can breathe Why not? Why not? ចាំយើងសេរីពេលចុងក្រោយម្ដងទៀតព្រោះ playlist ហ្នឹងខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យវាមានច្រើនបទពេកទេភាគច្រើន playlist បើយើងទៅមើល top playlist គេដូច rap caviar នេះគេមាន50បទជាទូទៅគឺ50បទទេ A boy but more you know Yep I like that in the rain I like that អ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែព្យាយាម add ទៅនេះខ្ញុំអត់ប្រកាន់ទៅលើ type មួយទេអត់ប្រកាន់ទៅលើអារម្មណ៍មួយថា set ឬមួយក៏ប្រភេទមិនក៏ដោយឲ្យតែវាលក្ខណៈថាពេលដែលយើងចាក់ទៅ background មេឃកំពុងភ្លៀងកំពុងខ្យល់ហើយកំពុងកលន់កំពុងអីចឹងយើងស្ដាប់មួយបទហ្នឹងទៅវាចូលគ្នាវាជា vibe មួយ Listen long enough if you This can song love This me. song yes I already know ចាំមើលពេល drop Yeah, Boys a Liar Part 2 Yup It's a mood bro Boys a liar. He said I'm good enough, got my throat. Think about shit that I shouldn't know. Bro, we already got 18 songs, man. Damn. Oh, this is another one. This one? ballin' since I was a jit. Right before Oakland and filming the skits, I had to go to get rich. DDG is cool, but សម្រាប់ពេល make ភ្លៀងបទនេះ low ជាង
I'm on a whole nother level, I'm geeky. You think you fucking with me, boy, you tweaking. Oh Lil Uzi album ថ្មីគាត់លយ Pink Tape man come on ពី album ហ្នឹងខ្ញុំគិតថាមាន Wait patient អូអានេះត្រូវជាង Fit Don Toliver man come on Oh this one 5 in the morning I know but ហ្នឹងពេលមេឃភ្លៀងក៏អែមដែរ 5 bullets left in my nine. Great manic block, little fuck up someone's spine. Man, I do this all the time. Baby Yep Noon I shine at the shots today This one Yep 100 eaters, they won't fit in one SUV. No, SOS. It's amazing bro តែបើនិយាយចឹងបត់ 10 យើងក៏ស្ដាប់ក្នុងភ្លៀងអែមដែរ You know ចាំបានរី10អ្នកមាក់ប៊ីគីនី Right where's that version bro you guys give us a teaser but never release it man come on bro Oh this song is amazing man Nực by Kwan remix version original version It's a rainy vibe man It's a rainy vibe no question bro When I see ya I wanna go but never kill my vibe How can I know how can I know No pen no hang Yes បទហេងបទមួយទៀតក៏ដាប់ពេលមេឃភ្លៀងលយដែរបទ Smoke ក្នុង album Look That I Made It ហ្នឹងអ្នកនរគ្នាបាទ Smoke here yeah If you wanna smoke we smoke here If you wanna dope we dope here But if you wanna drink we drink beer កុំទៅខ្វល់ខ្វាយយើងសប្បាយទាំងអស់គ្នា Yes Creeping Yes Yes ឥឡូវឆ្លៀតប្រម៉ូទខ្លួនឯងមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមានបទមួយនៅក្នុង album Look That I Made It របស់ Heng featuring ខ្ញុំជាមួយនឹង Vitu man and it's called Adobe គឺស័ក្តិសមនឹង rainy vibe ដូចគ្នាបាទមិនថា rainy vibe ទេចាក់ស្ដាប់ពេលណាក៏បានដែរឲ្យទៅស្ដាប់ ជីវិតរបស់ខ្ញុំពិបាកជាង Adobe គំនិតរបស់ខ្ញុំថ្លៃជាង OD Running naughty យកជ័យលេពីជីវិតរបស់ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពី comedy ទោះអត់ AC still wanna be me shoot my shot តម្រង់ឲ្យត្រូវ spot សុទ្ធឲ្យជប់កោទី And I keep it rolling ទោះបីជាស្ងួតមួយរយៈពេលនៅរលទី2 Anyway guys check it out okay it's out everywhere Yo a lot of dope song man អ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែមក check playlist ខ្ញុំហ្នឹង នៅជាមួយគេរសជាតិយ៉ាងម៉េចនៅជាមួយបងរសជាតិយ៉ាងម៉េចឬមួយខ្លួនគេមិនស្របដល់ពេកប្រពន្ធមិនទេបើសិនបង Oh DMB yes but DMB by A$AP Rocky man Roll my blunt, fill my cup, beat my bitch, hold my gun. Okay what else we have Stuck in the Dream yes man អូបទនេះអ្នកនរគ្នាស្ដាប់ពេលភ្លៀងជាតិណាស់ជាតិនេះ I'm feeling down and tired now ក្តីស្រមៃកែនជួមនៅឡើយ Actually Rich Brian ក៏មានបទមួយដែលខ្ញុំគិតថាស្ដាប់នៅពេលមេឃភ្លៀងគឺ mood មែនតើបទហ្នឹងចំណងជើងថា introvert បាទអ្នកនរគ្នានឹង rainy vibe មក Every time I go closer to the road, leaving my heart. Oh man បទរបស់ XX Tentation ពី album 17 ហ្នឹងឲ្យតែស្ដាប់ពេលមេឃភ្លៀងសឹងបទណាក៏ដោយ Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tired of feeling like I'm rapping a damn lie. I Fall Apart by Post Malone so album Stoney ហ្នឹងគឺជា album ទី1ដែលខ្ញុំស្គាល់ Post Malone បន្ទាប់ពីខ្ញុំស្គាល់គាត់ហើយខ្ញុំស្ដាប់ album ហ្នឹងដំបូងគេតែបទដែលខ្ញុំស្គាល់គាត់ដំបូងមកគឺបទ White Iverson បទខ្ញុំស្គាល់ Post Malone នេះអ្នកនរគ្នា Watch out, oh watch out, oh watch out, yeah Slow dancing in the dark, oh man, Joji, yes Will he? How can I forget about Joji, man? It's a rainy playlist, bro Joji នឹងបត់ដាក់ពេលមេឃភ្លៀងមកនឹងត្រូវហ្មង I don't want a friend Wooden Box by Wanda Fit Box India Then
អរគ្នាស្ដាប់កន្លែងមិញហើយស្ដាប់ពេលភ្លៀងជំនាញទៅព្រឺស្បុលអូយ៉ាងអូមយ៉ាងអូមបត់គាត់ក៏ដាក់ចូល rainy vibe បានច្រើនដែរ ខ្ញុំស្ដាប់មកហ្នឹងខ្ញុំនឹកឃើញតែមីមកូនមួយជាងក្នុង Facebook Donny oh hit the road yeah rainy vibe check lucid dream if I die you know what yes ព្រោះអាដំបងហ្នឹងស្ដាប់ពេលមេឃភ្លៀងអាពេលហ្គីតាដែលអត់តន់ drop beat ហ្នឹងមេឃភ្លៀងហ្នឹងគឺលយមែនតើអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើល rainy vibe របស់យើងបានប្រហែលបតបាទអ្នកនរគ្នាអូខេថា goal យើងចង់បាន50បតឥឡូវវាឡើង80បតបាត់ហើយ Okay, I need to remove some of it. Oh, this is gonna be hard, man. Okay. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster. Alright, guys. ត្រីបាន50បតហើយ That's the RB Rainy Vibe playlist, man. មកល្មមស្ដាប់បាទខ្ញុំនឹងដាក់ link playlist នេះខាងក្រោមអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលស្ដាប់បានខ្ញុំប្រហែលជាអាច update វាតាមនឹងទៀត you know បើខ្ញុំមានបតអីត្រូវដូរដាក់ឆ្លាស់ចូលអីចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេច comment នៅខាងក្រោមផងថាគិតយ៉ាងម៉េចដែរសម្រាប់ playlist នេះបាទមានបតណាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តដូចខ្ញុំអត់ឬមួយក៏មានបតចង់ recommend ដាក់ចូល playlist ហ្នឹងប្រាប់ខ្ញុំផង Yeah មានតែប៉ុណ្្នឹង Me the place and stay tuned. Peace out. Yeah. Bye bye.